Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Assalam wa rahmatullah. Kamal bái, keén asón? Kamal bái. Aiyó, mashallah. Onora dawot diyo. Toi onora dawot así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añí de onorar bái Nur Kamal. Toi India Hyderabad nuriya. Toi añára ekkán Rohingya madrasar modde añára dawot diye. Onorar bái ririya. Toi añí de asé dawotor modde así, ehón añár huzur tara, mastor tara, kela dhaikke añí kela no dhaikke aijjó hoi no fari. Onora ikká uzu suk dile ko, onora funi fariba. Ji, háziri añára abar, kessú asé, añára madrasar torfóttu YouTube channel kúlli. Asóle to asé, ibá asé, ehón modern zomana, ibár modde internetor uore beca beci manúic ókkole faida ókkol hásil gore, ekkán hóbor foóñsai fare. Te añára ze madrasattún fuaindóre asé, madrasar mazé ki talim ókkol diye, 200-250 talib elom ókkol asé. Te huzur tara lói mocuwara gorí de asé, añára ki goijjón hoilé, añára de asé, er sóte fuaindóre no di fari de. Te baki de asé, añárar bái ókkol zin dure asé, boin ókkol dure asé, ítara lói añára de, ítara foijjonto añára ki elom kene foóñsai fari, yián lói añára mocuwara gorí YouTube channel kúlli. Ji, ji, mashallah. Motolob mani online or modde, ehón zotuk zehón mobile roi roi giyói, kessú dini alime hotá hoó, ar Rohingya koume funile sowab faibo. Ji, ji, ji. Betor. Eta asé, manúic esela ói faribo. Ei hísabe añárar ziba channel asé, ibar nam diye de asé, añárar huzur hobo. Ji, ji. Añárar de asé program ibar nam diye de Rohingya Islahi Markaz. Ji, añí onora hoitam sar diyan nan mani ki, onora channel kúllo hoó diya. Ji. Channel nam age ki buzar goitte? Ji, añárar hás gorí añárar Rohingya channel nam óilde one YouTube mazé maille aibo, Rohingya Islahi Markaz. Hondilla asé? Iba YouTube channel to. Ji, ji. Rohingya? Rohingya Islahi Markaz. Sai, dawa asé ze. So, onora bekkine ki itara channel kúllo gori. ROHINGYA, Rohingya Islahi Markaz, ISLAHI, Islahi Markaz. Mani, ere zainai legu lekha poribo de. Ji, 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 Islahi Markaz, MARKAZ. Yó maille aibo. Islami Markaz. Ji. Ji. Ó, aigiyo. Ji, ji, iba gul gulla asé de, iba ze añárar channel ot. Subscribe gora fore diya. Ji, añára subscribe gora hoile to onora beggune zano, ar kessú bái ende no zani lasi di. Ibar engori de asé mara foribo, maille de asé añára to bell aibo. Bell or mazé tip diya foribo, time bell or mazé sibi rakile, sibi rakile nila gori, to time añára zetun video tuli, etun mazé foóñsibo. Nam óiye de, nam óiye de Rohingya Islahi Markaz. Ar ze baf bái asó, itarare hoó de hámaká subscribe goriba, goriba, ar video yián lamattún, yián itarar de asé link hámaká faiba, onora mani clear tuwa lamat zaina, link or mazé sip maille mottor, itara channel aibo, madrasa channel aibo, añárar Rohingya madrasa, añárar Rohingya guragara bacca ókkolore mani ki, ei dini alom ókkol, mani ki elom ókkol cíkai diyan lak lak cúkuriya añárallai. Toi onore support gori, ibar motolob, ibar mane ki bana, ibar tuáñra gora, mane ki motolob ki añí zani sai. Alhamdulillah, mashallah, onor hañse beci cúkuriya, onora dawot kobul goijjó, onora iyót aiccó. Baade onor ttu dile mazé sual goijjó, sual nam goijjó ze. Te añárar asé program, ibar asé main moksod. Añárar asé motolob óilde, añárar moksod óilde ze, ze Kuran hádisor elóm ókkol asé, tóile iín de asé añárar fottí de asé musolman ókkolor de asé hanot zeéne de asé foóñse fán. Ki Allah taala duniyar mazé ar zot muhaiya gorí diba lage. Tóile ehón mobail loi de asé añára Kuranor ayat cíki farir, hádis fúni farir, mosola mosoli zani farir. Tóile ehón duniyat torokki aigiyói goi, tóile añára de mone talim dite di. Fúañti fúañti añára talim di di, ere dir iín de asé ze fuainde hásil gorer, fuain unor de asé mumkin anjuman óibo, program óibo. Te ítara talib foijjonto asé, añárar oinno oinno bái foijjonto foóñsibolla ze, añárar e moksode program kúli de, taaki añárar de asé dawot tán jari táibolla. Ji, mashallah. Taaki Allah taala añárar asé mashallah, mashallah, beci cúkuriya, onora hotá fúni beci kúci lage. Hás gorí añára fule Rohingya ttu kúci lage de hotá ennan, kiyólla buli hoile onor hotá ói din lariya. Ji. Mane añárar ma baf fonná foraiyé, ar decór modde mane ki dini kitab ókkol, fonná ókkol maincóre foraiyé. Te ehón ze zuzuk, mane ki online mobile or modde zomana aigiyé zehón, añára madrasar modde 1400-1300 fuain dóri Allah dile dini elomor fonná ókkol cíkar. Ehón zin niki añára dece, Malaysia to zara ikká ikká zedikin niki bái ókkol Rohingya bái asó, ítara mobile kúlile matro onora duce ekkán mane ki, toskin, mane ki, ekkán boyan fúni faille din bóror ebadotor modde ekkán boyanor modde sóab faibo. Bilkul. Onora motolob illa ze mane ki. Mashallah, cúkuriya, hás gorí de asé, añí yián hoitó saidde, añí zedikin niki Rohingya adujja ma baf ókkol, bái boin ókkol asó, onorare añí yián hoitám saidde ki buli hoile, hás gorí madrasa channel ibá añárar Rohingya madrasa yián onora bekkúnor hók, Madrasar mazé channel zibá kúille, ede ehón mobailor mazé mari dahái di, ibáre onora support goró, onora de asé ibár mazé asé subscribe di rakó, onora de asé ibár mazé de asé durbol dibar asé, durbol diba buli añí acá gorír, kiyólla buli hoilé, ehónor zobanar mazé madrasa ekkán solon hoóde bicí dukkór hotá. Tóile sóo añáttu moli sáb asé. Te uggúa moli sáb mane ki torhá zodi ene YouTube channel ottún zodi aiyé de kile ítarar ekkán sorobo, onoralla edún duk gorí zodi video de fare fare de kile onora duk gorí sai kene faitto. Ede arekkán mani óiye ki hobar mazé, ji, añára Rohingya manúic alhamdulillah bicí age giyói. Mashallah. Hondilla hoilé añí yáñttu gottú neille saidde mobile gutát. E cóto mobile kol, tuáñra ki ei film sóddo na? Hoódde no hoóde, one YouTube or mazé hoódde no hoóde, onor hotá, beci saballa onore tiya amor hoódde ne. Añí hoódde gottú one saidde hoóde, añí onore dui tiya moot goi no farir. Onor mane ki video sa mozé onor hede zodi uggúa tiya moot goi de kile. Bilkul. Yián hoóde añálla buli behétor. Añí hoóde hédin loite hoóde onno video hoóde sa hoóde direct félai di diya. Mashallah. Mashallah. Zobordos hotá, ar Rohingya Allah dile dehón tora. Ji. Hondilla age giyói ba zodi Allah duniyar mazé. Mashallah. Tóile yá yó hás gorí añára Indiar gín no. Malaysiar gín aró bec age giyói, aró, ji, torki decót. Ji. Saudi Arabor gín aró bec torki giyói. Ji. Mane Saudi Arabor gín ehón mane ki folana film, dosana film beggún no sa. Ji. Cúde endilla gari dói bútore tin, añára Rohingyar gín sai no hoóde añára. Endilla gari dói ki de ar ki. Tóile e beca beci cúkuriya onorare, onora sódde video inde asé, zoddur faro dur, group ottún link ókkol share goró, onora subscribe hámaká diba de acá gorí, ar zibá engine support goró onora, añára ei madrasa channel gán onora mane ki, añára ibaddu no goille faribo, onora meherbani gorí madrasar moulovi sáb ókkole ei video bada asé ki, share goriba, subscribe goró channel gán. Yián ekkán añár request, aijja tarik 17 tarik March 2019 or video. Acá gorí de onora bekkúne Allah rahamot rakók, salamot rakók, sóhi salamot rakók, bála rakók. Onora dua goriba añára bekkúnore yó. Amin. Allah sóhi salamot rakíben. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Jazakumullah khairan. Mashallah.